kompatriotas veteranus no sidadaun sira iha rai doben Timor-Leste. Ohin loron 20 fulan Agostu, tinan ne'e ita hamutuk selebra, halo komemorasaun ba momentu krusiál ida iha ita-nia nasaun nia istória. Aniversáriu FALINTIL nian ba dala 50. Aniversáriu ida ne'ebé la'ós de'it selebrasaun ida ba ita-nia pasadu, maibé reafirmasaun ida ba ita-nia kompromisu harii futuru ida ne'ebé di'ak liu ba timoroan tomak. Tema sentrál ba selebrasaun ne'e maka Habelar Timoroan nia Dame ba Mundu Tomak. Reperkute profundamente bainhira ita reflete kona-ba jornada ne'ebé lori ita hotu mai to'o iha ne'e. FALINTIL reprezenta la'ós de'it hanesan organizasaun militár ida. Nia enkarna iha ita-nia nasaun nia espíritu. Espíritu ida ne'ebé harii iha ita-nia luta, sakrifísiu no determinasaun ne'ebé la nakdoko. Ho nune'e subtema ne'ebé ita hili, FALINTIL no identidade nasionál, harii karáter nasaun ida nian, fó hanoin mai ita katak ita-nia identidade molda husi ita-nia istória no mós ita-nia aspirasaun sira. FALINTIL hala'o ona papél krusiál ida hodi estabelese valór sira ne'ebé define iha reziliénsia, unidade no kompromisu ba dame. Wainhira ita hanoin hikas sakrifísiu sira ne'ebé ita-nia erói sira halo, ita hanoin hikas katak ita-nia jornada ba independénsia la'ós de'it kona-ba libertasaun nasionál. Ne'e kona-ba kriasaun nasaun ida ne'ebé bazeia ba inkluzaun no respeitu ba ema hotu. Ita ida-idak nu'udar sidadaun Timor-Leste nian, iha papél ida atu hala'o ita-nia prosesu konstrusaun nasaun ne'ebé la'o daudaun. Hamutuk, ita tenke kuda identidade nasionál ida ne'ebé selebra ita-nia diversidade, enkuantu haburas sentidu pertensa ba ema hotu. Habelar pás Timor nian ba mundu, ne'e ita-nia responsabilidade. Ida-ne'e maka konvite ida atu fahe ita-nia istória kona-ba esperansa no reziliénsia ba ema seluk, atu sai embaixadór dame nian, no atu kontribui ba esforsu globál sira hodi promove komprensaun no kooperasaun, inspira husi espíritu domin no unidade ne'ebé FALINTIL reprezenta. Mai ita haka'as an atu enkarna ideál sira-ne'e iha ita-nia moris loroloron nian. Bainhira ita komemora marku ida-ne'e, mai ita hafoun fali ita-nia kompromisu ba Timor-Leste ida ne'ebé unifikadu, nasaun ida ne'ebé hamriik metin iha ninia identidade no hakbesik ba mundu iha amizade. Hamutuk ita bele harii futuru ida ne'ebé dame, la'ós de'it mehi ida, maibé realidade tanjivel ida ba jerasaun sira tuirmai. Komemorasaun ida-ne'e fó mós rekoñesimentu ba solidariedade internasionál husi mundu tomak ba ita-nia kauza. Nune'e mós ba personalidade oioin, estranjeira lubuk ida, no organizasaun oioin ne'ebé sensibiliza ba ita-nia sofrimentu. Nune'e mós ba Igreja Katólika no kamada sosiedade tomak ba kauza komún libertasaun nasionál. Enkuantu ita selebra marku signifikativu ida-ne'e, mai ita hafoun ita-nia kompromisu atu haburas futuru ne'ebé pasífiku no inkluzivu. Mai ita fó onra ba FALINTIL nia eransa hodi hamriik no hamutuk nu'udar nasaun ida de'it. Hamutuk ita-nia identidade oioin. Hamutuk ita sei kontinua harii futuru ida ne'ebé nabilan ba jerasaun sira ne'ebé tuirmai. Hein katak espíritu FALINTIL nian, liuliu sira ne'ebé la hamutuk ona ho ita, sei inspira ita hotu dalan ba dame, prosperidade no solidariedade. Obrigadu barak.